Muko ndak bapaliang, duduak e ndak bakisa. Ka ateh e samo mandaki, ka bawah e samo manurun. Akhirnyo itu pun, saiyo sakato. Minangkabau tu kan tuah sakato dari Bangka. Kalau awak lah saiyo sakato, ndak ado doh nan barek nan indak ka ringan, ndak ado doh nan biso indak ka tawa. Ciek lai, ndak ado doh mukasuik nan indak ka sampai, diama nan indak ka pacah. Kalau awak lai saiyo saka, oi, saiyo saka. Sia saiyo sakato tu ko? Sumando, niniak mamak, pamarintah nagari, alim ulama, wajib saiyo sakato. Sebelum menonton video ini, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng agar kamu tidak ketinggalan informasi ceramah terupdate dari Muhammad Arif Suangko Bandaro Sati. Dan bapak-bapak nan di lua, bapak-bapak nan di dalam, mandeh-mandeh bundo kanduang, juo kami indak lupo manyapo urang nan di rantau. Ambo caliak banyak-banyak siar langsung, siar langsung, siar langsung. Jakarta, Medan, Pakanbaru, Dumai, Jambi, Bengkulu, di mana saja urang Padang Pariaman berada, Ikatan Keluarga Minang atau PKDP di mana saja berada, kami hari ini di Sigaluang Tabligh Akbar dalam rangka tema kambalinyo anak mudo ka surau. Alhamdulillah, Bapak Ibu, dengan adonyo Tabligh Akbar malam hari ini, tapeknyo malam sangat bersejarah, di mano Padang Pariaman maadakan renungan suci rutin satiok tahun, beko jam 00 di Kota Pariaman di makam pahlawan nasional. Aciak tu sabanta lai pai, sabanta lai, sabanta lai. Kai pai lai. Tantu pokok diagiah sadakah dulu tadi. Yo ka pai panganai kai. Buliah bisi tu, ha. Ha, yo ka pai ka pai amal lai. Tapi ndak baa tu doh, pitih kan ditingga aja mah. Pertama, kita bersyukur kepada Allah. Selanjutnya, kita bersalawat kepada Rasulullah, Nabi besar Mustafa Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Kecek Tuhan, Pak. Ah, kecek Tuhan. Wahai sagalo urang Sigaluang. A nan diimbau dek Tuhan, wahai seluruh masyarakat Sigaluang, tagak-tagaklah engkau dengan agamo Tuhan. Kalau ndak ka surau nan mudo-mudo ko, di ma lo ka dapek tagak agamo? Jadi kaji awak malam kini apo ko? Tagak jo syariat. Wa'tasimu artinyo tagak, tagak dengan tali Allah. Wala tafarraqu, jan bacarai-barai. Ini tema awak kini tagak jo agamo. Baru sanak tu tahu ya, Pak? Lai tahu mangaji lagi jam 10 sanak sabaleh? Lagi jam 11 tahu? Halo? 11.30 tahu? Sama dari? Lagi jam 12 tahu? Yang beda. Baa mangko tagak tu kaji anu sanak? Sabab kalau ambo caliak urang Sigaluang, ndak manuruik Tuhan kiro, kalau iko bantuak e urang Sigaluang, ndak ka lamo gai iduik je. Aciak, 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 aciak. Ambo, awak Mak Ji ambo undang lah. Kok ndak iyo bana lah, dunsanak nan di lua tu bagai, baiak suku Sikumbang, ambo sumando Sikumbang, Bapak. Ambo sumando bupati. Siapa galah tu, boy? Iyo, tigo Wakil Bupati Padang Pariaman, si Gombal, ndak Tanjuang, ya, Mak? Ya, Bupati Kabupaten Agam, HWR, si Gombal, Bupati Pasaman Barat, si Gombal. Bisuak ko jadi gubernur, si Gombal lo, amin ya rabbal. Sia tu anak ambo? Anak ambo si Gombal. Ah, woi, ini ya, anak baru. Nah, jadi jangan main-main, Bapak Ibu, Muhammad Arif Sumando si Gombal. Nah, kini kito kaji baliak. Kalau dunsanak ambo siko, lai takana dinyo iduik ka batuka jo mati, oh, ko dasar, Pak. Takana iduik ka mati, lai takana dunia ka baakhirat, pasti langkah kito untuak kambali ka surau harus didapek. Ini generasi muda namonyo hancur, Pak. Caliaklah anak awak tamat SMA, cubo tanyo ka inyo rukun wuduak. Aduh. Nah, jadi bagi kito pemimpin, bagi bupati, bagi camat, bagi niniak mamak, kapalo kampuang, mancaliak keterpurukan agamo di masyarakat, Pak. Mako terjadilah, harus kito jadikan surau, kito jadikan masajik, musala tu memang untuak mampakuek agamo. Kalau ndak kuek agamo, hancur lah, Pak. Kini nampak dah, Islam di Indonesia tu 90 persen labiah, tapi lunak, lamah, hancur. Urang lua mahancurkan Islam dengan duo program. Yang pertama sekali, miskinkan orang Islam itu. Inilah terjadi, Pak, tu. Manangih parantau Minang di Tanah Abang ni, Pak. Ndak dapek manggaleh gara-gara corona, Pak. Oh, presiden, jan dipikia presiden lah, la ilaha illallah, bapikia gaya begini. Jadilah Jokowi lah kuih lah. Itu fatal, cia. Jadi, kadang-kadang urang murah juo mambuek presiden. Ah, Presiden Jokowi, lalu segala macam, bukan caliak lah. Nak kandil aja nampak, nampak gini, lah, lah, kawin nampak. Apo dak deh ko? Satu. Iyo. Jadi awak kini bapak tu manapuah aia di dulang ni banyak. Kalau disalahan presiden, presiden awak. Disalahan gubernur, gubernur awak. Disalahan bupati, bupati awak. Disalahan camat, camat awak. Disalahan RI, awak punyo salahan. Tu baa caro keluar dari ini ko? Caro e kuekan agamo. Urang baagamo tu, Bu, ndak ado busuak. Urang baagamo tu ndak ado frustasi. Urang baagamo tu ndak ado panik. Baa mako ndak ado panik ko? Ado Tuhan di balakang. Ndak ka salamo ge model ko di bego. Apo dunia ko ndak iyo bana, sabanta lai mati lai, Bang. Ah, mati lai. Amak galak-galak je lah, Bang. Amak galak-galak. Amak sadang-sadangnya, Bang, Bang. Lah, tangguh, Bang, Bang. 20 lah. 70 lah. Apo tu, kalau mati ni tu. Iyo, 23, 70, kalau mati. Siapa yang ngasih air? Ya, assalamualaikum. Nah, bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin dan kaum muslimat, baik yang barado di luar ataupun yang barado di dalam. Jadi, kaji awak di dalam rangka generasi muda, babaliak ka surau, tibo di surau, kito kuaikkan iman, kito kuaikkan tali, kito kuaikkan hubungan satu basamo kito. Kenapa ko? Surau ko tampek, Pak. Di surau ko tampek maningkekkan iman. Lamo-lamo lah mangaji ko, basalam bulan katigo, ndak buah bantuak modal lah. Tongko patamo lah puluah tongko, tidak tongko. Ah, jadi dengan tema ini, mako, mari patamo kito buka dulu. Apa itu, Tongko? Islam, agamo Islam kito tu, Bapak Ibu, dibina di ateh ampek hal. Nan partamo namonyo syariat, itu namonyo aturan. Nan kaduo tarikat, itu jalan. Nan katigo hakikat, itu rahasio diri. Nan kaampek makrifat, itu hubungan kito dengan Tuhan. Nan dikaji kini apo ko? Satu sajo, kuaikkan syariat. Kalau ado dunsanak ambo, yo, taun patang ko 1442, nan alun sumbayang. Kok ado nan alun sumbayang, nan alun puaso, nan alun mangaluan zakat, nan alun naiak haji, tamasuak celeng nan alun balaki, eh? Kok ado, kini kito lah masuak tahun baru Hijriah. Mari, nan indak sumbayang, sumbayang lai. Itu tema hijrah tu, Pak. Itu dikatokan pindah. Kalau taun patang ko indak bakasapoan badunsanak, kan banyak urang Sigaluang ko, apolagi suku Sikumbang. Yo bana kareh-kareh. Ni, manga uni mancuntun. Sapo lah, yo kan dunsanak mintak, manga den ka manyapo, eh. Aden putiah pulang dikubua iko lah, waden ka manyapo, yo indak doh. Kiro-kiro au urang ai ganti. Urang ganti tu, putiah pulang dalam kubua sana, inyo ka manyapo indak. Iko ari kito benahi, kito tu kalau terpuruk agama, kalau jauah dari Allah, jauah dari ilmu agama, maka terjadilah basangketo badunsanak. Gara-gara angko, kadang-kadang gara-gara sapadan, kadang-kadang gara-gara pitang sabatang, kadang-kadang gara-gara ciri ayam. Tereh rumah itu baru sudah diagiah kurami dulu. Tantu lewat kurami. Kurami, kurami. Ambo mambangun pondok pesantren di Pasaman Barat, Ibu. Kebetulan tadanga dek Mak Haji, Datuak Majuido. Oh, mamak kito tu kan sakik tu, kurang sehat lah. Dibantu seluruh keramik. Sudah nyo sabuik inyo ka mambantu surau tu macam tu, keramiknyo lah tangguang jawab urang sabalah. Kini sabuiknyo Bapak Ibu, nyo mambantu jo WA jo mo. Langsuang sore, manelepon urang rumah, bahwa masuak pesanan 5.000 tungkuih nasi. Kali 50.000 nyo bara pitih dia tu. Tu nyatonyo Tuhan langsuang, kini langsuang direncanakan, alun bereh, tu sudah bereh. Cananyo tu yo tidak, cananyo. Langsuang, langsuang mau minta 5.000 tungkuih. Kan nyato di baliak Tuhan langsuang tu. Ni awak kalau ingin kayo, rumusnyo murah nyo. Agiahan pitih wak ka ungku sado e. Sadakah banyak-banyak. Sadakah tu ibarat ado tu manunjang. Di basadakah awak 1.000, baliak 10.000. Basadakah awak 2.000, baliak 20.000. Kalau basadakah awak 1.000, baliak 1 juta. Kau baliak, basadakah awak 1.000, baliak 10.000. Basadakah awak 1 juta, baliak 1 juta. Nah, ma namuah awak dibaleh 10.000 atau dibaleh 1 juta? Ndak ngarti urang ndak? Sadakah 1.000, 10.000 baleh. Sadakah 1.000, 1 juta baleh. Ma namuah awak dibaleh 10.000 pado 1 juta? Tuan diam je buah. Lai nampak jo mulai. Awak manarimo baleh 10.000 dari apo 1 juta? Ah, kalau sadakah 10.000, kalau ado 1 juta. Nah, kau boleh kau baleh ndak banyak, kau sadakah ndak saketek. Alah, alah. Nah, tinggalkan itu. Kita kembali baliak, Bapak Ibu. Generasi muda, babaliak ka surau. Mako tema ini, Bapak Ibu, tema kito buek malam kini bukan untuak surau iko doh, Pak. Seluruh surau maadon acara nanti iko, tema tetap pemuda surau. Supayo apo? Supayo surau rami. Kalau awak di surau, ciek-ciek tadi, 10.000 surang ni sudah. Nah, jadi, kalau lah jaleh di awak tema kini mampakuek generasi muda, mampakuek agamo generasi awak, pastikan Bapak Ibu, kito baiyo-iyo, kok ka ateh bakakacik urang siko, samo kito mandaki, kok ka bawah, samo kito manurun, maiyokan di nan bana, maindakkan di nan salah. Konon wala tafarraqu, jan bacarai-barai. Jan sampai kecek lado, lado nan paneh, Mak. Kecek lado, lado nan paneh. Kecek garam, garam nan masin. Kato asam, asam nan masam. Kato kambia, kambia santan nan lamak. Ndak jadi doh bagi awak, Bapak. Ado gulai, lamak bana gulai. Ah, kecek santan, ah, lamak, kalau ndak masuak den, ndak ka lamak. Gitu doh, kecek santan. Kalua santan surang. Ah, kecek lado, ah, sampurna. Ndak ka ado, ndak masuak den tadi tu kecek lado, ndak ka paneh tu doh. Lah kalua lo lado. Ah, tibo lo garam, kalau ndak di den, ndak ka masin. Lah kalua lo garam. Tibo lo asam, kalau ndak den sato, ndak ka taraso asam itu doh. Lah kalua asam, tingga lauak jo golek-golek ciek. Duo akibatnyo lagi. Kecek niniak mamak, niniak mamak lah santiang. Kecek pamarintah daerah, nagari, urang nagari lah santiang. Kecek urang sumando, kami lah santiang. Kecek generasi muda, generasi muda lah santiang. Kasudahan semua kosong lah. Tu namonyo kecek nan tuo, kecek lado, lado nan padeh. Kecek bawang, bawang nan masak, nan mawang. Kecek santan, santan nan lamak. Kasingko kasudahannyo, ndak ado basuo lai doh. Lam dateh lam, mak dateh mak, lam. Bilo basuo lamak ko, bilo lai sayo sakato dalam bejini, dak. Ko mako rami sampai kalua. Ambo ndak manduga tadi, Bapak. Ceko wirid biaso je, kalau saparuah suo ko sampai kalua lai. Lai masiko, yo, bodoh, ada kertas kan di bawah. Oh, yo, tu sampai kalua, teh, sami dah, ya. Sami dah, sami dah, di Sigawang ko biaso, ya. Aku tibo di suo tampeknyo, amal dakwah sampai kalua. Ambo ndak manyangko dengan Bapak Ibu sami ke mana. Antah ko dek ambo mambawa urang rumah ko, kami ndak dah. Yang ambo tahu suo ko suo Sikumbang ko. Tu mah urang Sikumbang lai. Ko bujur tu sate, nak ko bawa ni kosong lah anak ko. Kalau ko bawa anak ko satu, panuah subuik ko leceh. Lah, kembali kito kapado asli kaji kito, yaitunyo patagok iman. Tagok-tagok jo Tuhan. Kalau tagok, supayo apo ko? Tagak e ndak bapaliang, duduak e ndak bakisa. Atau duduak ndak bakisa, tagak ndak bapaliang. Ndak bapaliang tu baa ko? Kalau badeba, tu bapaliang, bapaliang bae. Kalau duduak siko, tu bakisa, duduak, tu bakisa. Tapi kalau urang nan tagok istiqamah, tagak e ndak bapaliang, duduak e ndak bakisa, ka ateh e samo mandaki, ka bawah e samo manurun. Akhirnyo itu pun sayo sakato. Minangkabau tu kan tuah sakato dari Bangka. Kalau awak lah sayo sakato, ndak ado doh nan barek nan indak ka ringan, ndak ado doh nan biso indak ka tawa. Ciek lai, ndak ado doh mukasuik nan indak ka sampai, diama nan indak ka pacah. Kalau awak lai sayo saka, oi, sayo saka. Sia nan sayo sakato tu ko? Sumando, niniak mamak, pamarintah nagari, alim ulama, wajib sayo sakato. Ungku je barak ka santiang, ungku mangaji. Ungku ko santiang, badan e dah, ya. Mau e dah, ya. Ambayang apo dulu, mas, kumbang tu kecek. Iyo tu malu, malu. Bilo je si kumbang, lah si kumbang je si iyo, betul. Iyo mana, betul? Si kumbang, si kumbang. Iyo mana? Ah, cubo suruah ungku ko mangaji, suruah ungku maundang, suruah ungku mambasuo, suruah ungku. Ndak ka jadi lah. Nyo adalah peran niniak mamak, adalah peran pemuda, adalah peran pemerintah nagari. Baru turun tungku tigo siang, baru tajadi, yaitu nan dimuka sampai pacah, baru basuo lama. Kalau ungku tu je, Walah, ungku manyorak urang ka surau, ungku lo buek surau, ungku lo wirid, anak pulo. Oh, betul, cerdas sekali, abang dia lah. Nah, buat ya, adi yang merasa iyo tumbuh di masyarakat, niniak mamak, alim ulama, atau rajo adaik, rajo ibadaik, dan rajo, ado ko, rajo adaik, jadi ulama, rajo ibadaik, ulama, rajo alam, ya, rajo alam, jelas, rajo alam tu pemerintah nagari, kalau dalam PO masih ada di nagari, so, PO lah tahu masih di nagari, so. Sia nan ka di nagari, so, ko malah tahu, tapi malah tak kini mau sapi lah. Sia nan manang, eh? Iyo, caro murahnyo, mamuhek urang itu kan awak. Dak inyo, inyo mancalon tu je. Nan ka mambuek itu awak. Sia nan dari awak suko itu piliah, iyo. Suko, awak ingin basamo si B, piliah juo samo lah. Jadi, ari sorang aja. Ambo maleh, ambo pilih mana, ambo lah satu, ambo nak jadi itu je. Sampai itu lokasi urang. Ah, tu tibo ka ampek-ampek gini, baca tu. Asia, abang cia-cia tadi, sia jo jadi urang itu, itulah putra terbaik. Itulah baik ka ampek-ampek tu. Lah nan terbaik ka ampek-ampek putra daerah awak, nah, Asia jadi tu, itulah nan ditentukan dek Allah Subhanahu wa Taala. Nah, balik, balik. Dia kaji iko, wala tafarraqu. Wa'tasimu dianggap selesai. Wala tafarraqu. Jan bacarai-barai. Basatu iyo merdeka daripada niniak mamak mangarajokan karajo dengan baik, pemerintah daerah, nagari, wali kota, wali dusun, mangarajokan dengan baik. Kami ulama, dak kami karajo tu kami lagi lah. Kami ungko, kami labai, kami katik, dak kami awai karajo lagi lah. Pi wali kan cubo lo mandoa lah. Karena ungku imbau nah, abah doa. Kayak dalam piti ungku bapuluah. Pulang, jam 1 pulang, ambo yakin, Pak, sanak ambo lah suatu, ndak ka tajago ke jam 5 tu doh. Apo lai uni ko? Uni tu yo tasanjo lah lalok. Lalaki uni nan bampok tu nan kecekan. Yo cubo lah dunsanak, sia ka mangecekan ke lai? Nan sampai batangah malam tu di lapau, sia nan mangecekan? Tu kami ungku ko disuruahnyo. Kalau mama-mama ado lai bagitu, sampai depan ado. Ah, ini Bapak Ibu ya. Jadi, kalau ka bakoa, bakoalah. Kalau ka bamain, bamainlah. Tapi jago wakatu, jan sampai rusak lo rumah tanggo. Di rumah bilang-bilang, "Ah, beda udah malam, cakap, nampak kau dah kalah," gitu. Ayo kalah ka bini, orang tua. Alah, tinggalkan itu. Kito kambali ka kaji kito baliak tangguang. Ah, kaji kito tadi tunggu, yaitunyo jan bacarai-barai, jalin kesatuan. Anak muda, urang tuo, urang tuo jo anak mudo dak buliah dipisah doh, Pak. Kecek anak mudo, kacak langan lapak langan, Bapak. Kacak batin, batinnyo lah gadang lo kecek kini. Anak ka dibuek, dak ado baiyo jo nan tuo. Ko salah generasi muda. Bisuak ka mamanjek batang pinang. Ko manjek-manjek sajo. Ka bahorogen. Manggalang dana di jalan. Namuah tu adiak-adiak pemuda awak je buek. Minta izin ka gubernur di Batam. Ba Mutiah, ba Mago, tahun baru ah. Kito mungkin ka maadoan, oh, panjek batang pinang mungkin. Ndak ka ditagah di bawah. Cuma nan tantu dek itu, urang tuo, inyo minta izin ka inyo, tu baru. Tandonyo mamak awak, tandonyo ayah awak, wahai pemuda, tandonyo urang tuo di kampuang, kato sabanta, pai nampak muko, pulang nampak pungguang awak. Nampak jaleh karajo awak, iko artinyo bakampuang. Tahu nyo mamak? Tahu alim ulama, tahu pamarintahan, mako karajo awak direstui nagari. Baru namonyo tali tigo sakalin, baru namonyo ka ateh sadaging, ka bawah sabalun. Di sinan artinyo, wala tafarraqu, jangan bercerai-berai. Salasai kontak awak, salasai rumus awak, tarakhir lai. Tarakhir, kalau ari lah jam 11, Salantak dalam kapulang, salangguik taburi maliang, jan tangih ka ambo, ambo caliak masarakaik Sigawang lah jaleh-jaleh, sabanta lai akan barangkek. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lai picayo awak maso awak ka mati? Sakali lai, lai picayo awak maso awak ka mati? Mati ko baso Arab asae mawata. Baso Sigabuang e mati. Sabananyo kalau bagian tahu di sana, mati tu ndak lah baa nyo. Biasonyo mati tu nyo, kok ado anak ka mati, kini mati ya. Baa ya. Kok isuak mati baa ko? Ndak ado baa. Kok lusa baa? Nan diperhitungkan tu apa? Kalau mati tu ado duo nan ka dikaji, Pak. Nan partamo nan ka dibao mati, nan kaduo nan ka ditinggaan. Lah tantu kaji dek awak tu. Anu tantu lai. Nan ka dibao apo? Lamang apo? Ikai iyo. Coba. Bajalan babuah batih, malenggang babuah tangan. Kalau pulang urang dari Jakarta, a dibawa biaso di sana? Bodoh. Onde-onde, ha, dia. Onde-onde, dia. Onde-onde, mana? Bukan dia kata onde-onde. Nah, betul, betul. Kalau pulang dari Pakanbaru, a dibawa. Maneh, betul. Pulang dari Medan, a dibawa. Betul. Pulang dari Padang, a dibawa. Betul. Kalau pulang di dunia ka akhirat, a dibawa. Amal soleh. Kalau ambo tanyo, andai kata, ko andai-andai waktu sana, andai kato bisuak pagi, nan mampunyo datang manjapuik. Bisuak, apo lagi bisuak? Salasa, Pak. Iyo, Salasa, Salasa. Adin, ha. Salasa. Bisuak pagi kok tibo nan mananam mancabuik, kok tibo nan mampunyo manjapuik, barangkek awak bisuak pagi ka rahmatullah. Alah cukuik amal saliah ka dibawa sana? Pasti jawab ayun. Mako mulai kini, kini bulan Muharram, tahun baru Hijriah, tingkatkan amaliah Anda. Ambo yakin, Pak, tahun partamo awak sumbayang bara kali sahari samalam? Tuan yang tidak pernah sumbayang, Pak. Oh, partamo bara kali sumbayang sahari samalam? Limo, isuak ambo anam lai. Eh, malu dah. Baa cek deh, urang malawan ado duo. Eh, baa, anam je. Tambah ciek jam 10 pagi. Wadduha, wallaili idza saja, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, walal akhiratu khairul laka minal ula, walasaufa yu'tika rabbuka fatarda, alam yajidka yatiman fa'awa, wa wajadaka dhallan fahada, wa wajadaka 'ailan fa'aghna, fa ammal yatima fala taqhar, wa ammas sa'ila fala tanhar, wa amma bini'mati rabbika fahaddits. Tambah sumbayang duha ciek lai. Suami lah pai karajo sanak, nan ka kantua lah ka kantua, anak lah pai sakolah. Alah tatap muko anak awak sakolah ni? Alah. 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 Alah, alah, alah. Bani. Dia tak mau separuh. Ini sekolah berdua saja. Alah, mulai tu. Tatap muka. Kami di Pariaman ado lai, Pak Ibu. Kota Pariaman zona merah putih. Zona itu terkenal, zona merah. Kemudian lima-lima dapek rumus deh. Zona merah. Nah, kira ko. Jadi kini, bapak-bapak, ibu-ibu, masyarakat Sigaluang, Kabupaten Padang Pariaman yang sangat ambo hormati, umumnya ibu sanak ambo, lah terjawab. Kalau bisuak pagi bangkek, alun cukuik ka dibawa, maka banyak mangaji, tingkatkan amal, tinggikan. 32 kali. Allahu Akbar. Lai pernah, Subhanallah lah. 33, Allahu Akbar. Alhamdulillah. Jadi tigo bacau pilih tu. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Ado lai yang kalua. Kecek malaikat kama. Bantuak tasasak taciri tu, eh. Assalamualaikum, lari je ni, Mak. Ndak baadaik awak tu. Jo Tuhan ndak baadaik. Alangkah indahnyo bertasbih, bertahlil, bertahmid, bertakbir. Aku mamintak ka Tuhan, mandoa imam, awak maamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Alah, karancak, amin, tingga lai. Banyak. Dia lai kata imam, "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Ai, iya, Wan. Malaikat kacau nyawa saja. Agama am je malaikat. Anak kaja kalua. Ku imam itu kalau minta ka Tuhan lah. Banyak minta imam lo, amin ya. Lah, ini yang pertama, nan ka dibawa pulang itu amal saleh, baik salat, mau puaso, mau zakat, mau haji, mau umrah, mau sedekah, mau baca Quran, mau salawat, apapun silakan. Iko nan ka dibawa pulang. Baik, nan kaduo, nan terakhir, nan ka ditinggalan. Sia bisa tahu nan ka ditinggalan? Sia tantu nan ka ditinggalan, bagi hadiah.